Salam pemasyarakatan. Rutan kelas 2B Wates mengadakan survei kesehatan terkait batuk pada warga binaan. Langkah ini merupakan bagian dari upaya pencegahan dan penanganan dini terhadap potensi penyakit pernapasan di dalam lingkungan rutan, terutama penyakit TBC. Petugas kesehatan dari Klinik Pratama Rutan kelas 2B Wates melakukan pendataan langsung dan wawancara terkait gejala batuk serta melakukan uji dahak bagi warga binaan yang sedang dalam kondisi batuk. Hasil uji dahak tersebut kemudian dilakukan uji tes cepat molekuler atau TCM di laboratorium RSUD Wates. Kegiatan survei ini diharapkan dapat membantu dalam mengambil langkah-langkah tepat untuk meningkatkan kesehatan warga binaan selama menjalani masa tahanan. Rutan Wates ikhlas mengabdi, bersih melayani. Jogja pasti istimewa.